O ezani keda vikinela amen ko namazi. Počminela e lafencar Allahu ekber, Allahu ekber. O Allah i tano o pobaro, o Allah i tano o najbaro. Na počminela e lafencar hajja ala salah, ava ko namazi, nego e lafeja Allahu ekber. O pučiba tano soske. Sar prvo, o lafi Allahu ekber značinela o Allah i tano o najbaro, o pobaro ko sa, o pobaro ko hajr, o pobaro ki rizka, o pobaro ki medicina, ko ilači, o pobaro ko sa Allah subhanahu wa ta'ala i tano. Keda dela pe ezani, ko dova momenti šaj nekoj nalazinela pe uzal jekh tezga. Dikhela nesavo dinari tano pe familijake. Šaj nekoj tano ki bolnica, nasvalo i tano, rodela ilači. Šaj nekoj kerela bijav, tano srekno. Šaj nekoj ispratinela dženaza, tano tužno. Allah subhanahu wa ta'ala sarinenge vakerela akava. Tu ako nalazinea tut anglal i tezga, arakh 5 minutja. Se o Allah i tano pobaro ki rizka nego tiri tezga. Okoleske soj tano ki bolnica, rodela ilači, leske da vakeri, o Allah i tano pobaro taro doktori ko ilači. Leste i tano o ilači. Okova soj tano srekno, kerela bijav, leske vakeri, arakh hari vreme. Ava ko namazi, ava ko spas, avdive radujnea tut taj sa šaj ka rove, taj sa šaj te ol tuke kalipa, ama ka valjani tuke e Allaheskoro mir, e Allaheskoro sabirluko, e Allaheskoro šukaripa upral tute. Okova manuš so i tano tužno, ispratinela dženaza, nekoj nakhla i dunjaja, Allah subhanahu wa ta'ala leske da vakerela. Ava ko namazi, se me mukava o mir, me sijum pobaro taro sa, ka avol o vreme ka radujnav tut, ka avol o vreme ka dav tut nesavo šukaripa so nekoj našti te del tut. Me sijum o najbaro. Akava o lafi Allahu ekber značinela ko ezani. Ava ko sa, ava ko spas, ava ko šukaripa, ava ko hajr, ava ko ilači. Odoleske na počminela odma e lafencar hajja ala salah. Te šaj te podsetinela amen kaj o Allah i tano o najbaro angleder te kldine, angleder te dža ko namazi, te džane soske džaja ko namazi. Bašo svakova šukaripa. Vallahi me phrala, hav sovli upral mo Gospodari Allah subhanahu wa ta'ala. Ka avol o momenti hajr, nane te ovel osvem e Allaheskoro hajr. Para našti ka radujnel tut, ilači našti ka sastelel tut, osvem e Allaheskoro šukaripa. Odoleske, ked šunena o ezani, Allahu ekber, Allahu ekber, mislinen ko akala lafija. Dali rodea rizka, dali rodea medicina, bilo so rodea, mislin kaj ko Allahi sa bešalo, Allahi pobaro taro sa. Hem o Allah ka del tut jekh šukaripa, jekh mir, so javer nekoj našti te del tut.